Dulu. Ndeq dendang tu nonton. Kedua. Ketiga. Keempat. Lima. Terakhir. Mungkat komandan gagak pengitan mau negeri. Pindah. Ide menu dan laku. Aja seneng obat dulu yang. Sepanjang jadah. Tanah kejong. Beriak. Apa? Beriak. Kedua. Tiga. Tiga. Empat. Pindah. Kedua. Ketiga. Keempat. Kelima. Keluar. Astaga. Jebuk. Empat. Lima. Terakhir. Babak kedua. Kedua. Tiga. Ketiga. Empat. Kelima. Sekali ngejang, wah kabur. Iya, nu di bawah saya dengan nu. Bani ha. Entah maulid dah ni. Oh, dia bani, ini tu wah memang bani. Mbe kalau speakeran main. Iya, ane babur muslim kayak pirang-pirang. Nah, main kalau speakeran main. Maya. Pindah. Kedua. Ketiga. Keempat. Keluar. Sugul kan ya mati. Sugul. Mundur. Oh, pas aku. Wih, di, wah. Ketiga. Keempat. Degradasi ya. Langsung. Lima. Ayam. Solah-solah kayu bodret no, apalagi penyam-penyam lo, mikir enggak kayu. Kayu mami ya. Mantap, mantap, berarti baru lepas ya sekali langsung. Bawa kamu semifinal kah, mau juara telu. Ada yang main ini. Kuat ngejang, lalu di luar garis sampai ngejang. Dia dapat dah. Grup, lain. Keluar. Pindah. Kedua. Ketiga. Keempat. Kali bedait dulu yo. 18, 17, 2 lebih lah ini. Pas menang ni 1000, betul lah, menang 1000 ni, ini. Luah tetep berombok-berombok dia. Pade kalau encang kance gasing nu, sapi. Pade kalau encang kance gasing. Belum kalah. Honda, waktu Garuda Sakti nu, milu telu. Kedua. Kedua. Tiga. Keempat. Kadu gerendik bau. Derung.